Sa nova de sa morte de Silvio Berlusconi, otantases annos, imprendidore, ex presidente de su Cussizu, presidente de Forza Italia, in pacas oras at fatu su ziru de su mundu. In Sardigna l'an ammentadu sos rapresentantes de sas istitutziones regionales. Su presidente de sa Regione, Christian Solinas, at mentovadu s'impinnu polìticu suo. Rivolutzionàriu, capassu de grandu batallas, abbistu, Silvio Berlusconi at fatu s'istòria de s'Itàlia, mudande sos iscenàrios polìticos, econòmicos e sociales e fintzas cussos isportivos. Nos at lassadu, prima de totus òmine, un'imprendidore capassu de isvilupu e crèschida econòmica, amicu de sa Sardigna e de su pòpulu sardu e in prus grandu polìticu, rapresentante, sena duda peruna, de sa Sicunda Repùblica. Si ch'andat unu grandu òmine chi lassat unu bòdiu mannu in sa vida de custu paisu, custas sas paràgulas de Christian Solinas. No est bellu meda su retratu de sa Sardigna chi essit a pizu in custas dies. S'Istat nat chi sos sardos sun sos peus pro Pil. Su Crenos in sa relata in curu de sas universidades de Casteddu e de Tàtari nat chi sos sardos sun sos de chentusetantasete in sa classìfica europea, sun rinuntziende a si curare e sun chentumiza sos chi no an peruna ispera pro su benidore. Ma totu in d'una a sas deche e mesa de de note, eris, unu pore de sardos falan in prata a festegiare. Su meritu est de una ghia noba chi est resessia a ischidare s'orgogliu de unu populu, Claudio Ranieri, zai connotu in terra sarda. Arribbau a Casteddu ses meses faghet mutiu pro sarbare un'iscuadra chi fit in periculu de che falare a sa Serie C, non fin in medas chi bi credian chi podiat resissire a che torrare su Casteddu a sa massima serie. E imbetzes dae tando non sunu mancadas sas emotziones chi at regaladu custu grùstiu de zòvanos picados a manu tenta de unos cantos veteranos chin sa punna de torrare a jocare in Serie A. Unu percursu chi at bidu petzi duas trabucadas, in Modena e in Parma, fintzas pro neche de arbitràgios metzanos. Dae su 'e batòrdichi postos in classìfica a su 'e chimbe, a sos isparègios e a sa partia in su Santu Nicola de Bari chin Pavoletti chi at firmadu sa torrada de su Casteddu a sa Serie A. A su mancu in su fùbalu sos sardos sun de Serie A. De su duamiza e trechi a su duamiza e bintunu un'imprendidore de sa Baronia at cubadu unu tantu mannu 'e dinare in Liechtenstein pro lu poder torrare a investire in atividades finantziàrias. Sos militares de sa Guàrdia de Finàntzia de Nùgoro, a pustis de una verìfica fiscale, ch'an fatu torrare a Itàlia chimbe milliones de euro. Sas indàgines sun cumintzadas de una sinzalassione de unu bonìficu de prus de duos milliones de euro dae su Liechtenstein a su contu currente italianu de s'imprendidore. In prus non torrabat sa vida chi fachiat chin sos rèdditos decrarados e su fatu chi mancabat su monitoràgiu fiscale pro sas atividades finantziàrias in s'èstero. Sos controllos an bocadu a pizu sos versamentos in contante in su contu currente de su paradisu fiscale pro pro prus de unu millione e setichentamiza euro, dinari impreadu a pustis pro investimentos e àteras operatziones chin valuta istranza chi an produidu prusvalèntzias mannas isconnotas a su fiscu italianu. Prus de chimbe sos milliones torrados a Itàlia pro los tassare. In prus s'imprendidore at a deper pacare santziones chi poden andare dae setichentamiza a tres milliones e mesu de euro. Universidade de Tàtari, Porto Conte Chircas e Sardigna Chircas paris pro mezorare e agiornare s'oferta didàtica in su rispetu de sos bisonzos de su territòriu e adeguare sa chirca iscientìfica in su mundu universitàriu. Nd'ant faeddadu in su cunvegnu fatu oje in S'Alighera in sa sede de su Parcu Iscientìficu e Tecnològicu de sa Sardigna. Su ruolu de s'universidade e totu sa filiera de sa formatzione educativa est fundamentale e est de importu mannu a ragionare cuncretamente supra s'oferta formativa de s'Ateneu e su benidore in s'àmbitu de sa chirca e de su mundu de su traballu. A dies de oje, cando est semper prus mannu su bisonzu de cumpetèntzias chin sa tecnologia chi est currende lestra, faeddare de didàtica est cantu mai netzessàriu. Sa vida e s'istòria de sas populatziones nòmades de sos Avar Neshin, in Iran, in sos montes de Zagros ube viven, s'istòria sòciu-polìtica e sa violèntzia chi viven sas pessones in cussos territòrios. Est su chi contat sa regista iraniana Naghmeh Abbasi in sa pellìcula chi at bintu sa 'e oto editziones de Isreal duamiza e bintitres, su fèstival de su cìnema de su reale organizadu dae s'Isre de Nùgoro. Sa cerimònia de premiatzione, erisero, at alabadu su cìnema de su reale fatu dae sas fèminas. Sos bator prèmios cust'annu, difatis, los an assignados a sos film firmados dae fèminas, fintzas su prèmiu de sa giuria zòvanos. In antis de sa cunsigna de sos prèmios, Isrial at mustradu a su pùblicu, chi at apretziadu meda, s'ùrtimu documentàriu de Enrico Pau, L'ombra del fuoco, chi faeddat de sos locos ispèrdios dae su focu de su Montiferru de su duamiza e bintunu. E su pùblicu est istadu unu de sos protagonistas de custa editzione, prenande sa sala fintzas a borta 'e die. Meressimentu mannu de su traballu fatu dae su grupu de traballu chi at organizadu custa editzione duamiza e bintitres. Sa Sardigna sichit a fàcher nùmeros ispantosos in su cumpartu vitivinìculu balanzande mercados e cunsensu natzionale e internatzionale. A pustis de su Vinitaly e de su Cannonau Likeness, su mundu vitivinìculu sardu si ponet in mustra in Poggio dei Pini chin sa manifestatzione Sotto la Luna, chi at bidu sos binos premiados in Verona, prus de duchentos etichetas a s'assazu, chin unu pore de collaboratziones, fintzas cussa de sa delegatzione de sos sommelier FIS Casteddu. Una manifestatzione enogastronomica de livellu culturale artu e de acasazu, chin unu seminàriu laboratòriu presentadu dae Assoenologos regionale pro assazare sos binos autòctonos sardos.